Amen, amen and amen bazalwane. Yeah. Kwaze kwathi angithi sinkwa sasezulwini onyama ingukudla kusuthi mphefumulo ngesinkwa seqiniso. Yabona mos, yabona mos. Yes, bazalwane, we have just read from the three readings in the scripture. We started with the Psalm, Psalm number 18, verse 32 to 52. We then read from the book of the prophet Isaiah, chapter 3, verse 1 to 15, and then the gospel according to Saint Matthew, chapter 22, beginning with verse 1 to 14. One thing may be remarkable about this first reading, which is the book of Isaiah. It is remarkable, bazalwane, lokuthi Isaiah, as a prophet who was called in the year of King Uzziah's death, and he saw the Lord in his temple, and he said, "I am unworthy, angafanele, ngihlala phakathi kwebantu lababi, nami ngingcolile." But later on, after lelinye lemaserafu selithathe lilahle lelivuthako e-altareni ngeludlawo lalibeka emlonyeni wakhe, wabe sewuyavuma ukuthi, "Nangimine, thuma mine, Nkosi." And the thing that is remarkable about this prophet of God is that the end of his life, he did not die through sickness, but he was sawn in two pieces. Wasikwa ngelisaha tinhlangothi tabatimbili, lolunye ngala nangala, ngenxa yelivangeli. So ke livangeli, bazalwane, is not something very nice to joke about, but it's a serious business that we have to embark on, and not for comfort zone, of course, but for our spiritual comfort, ngoba noma sekasikwa kanjalo, the comfort was, I still have life in abundance. Even if ngisiwa ngelisaha, kodwa impilo nginayo igcwele. Let us pray. Go before us, Lord. Give us the spiritual insight and give us the energy, Lord, to follow on the footsteps of our Lord Jesus Christ as he teaches both the learned and the unlearned, those in Jerusalem and those coming out of Jerusalem, but coming to Jerusalem for worship, for a festive season. Lord, we are in this month of December, the month that is called is a month of a festive season, whereby people, they will be enjoying themselves even to the part of forgetting who they are. Therefore, Lord, we pray that remind us, Lord, to take care of ourselves and to pray for all your people in all walks of life. In Jesus' name, Father, we pray. Amen. Namhlanje na la sesifunde khona, sifundza indzatshana leseyinesigaba selokusihamba nayo yale Gospel of Matthew. Cishe sesimendile 2/3 wale Gospel la Matthew seloku sifundza, maybe sekusele just 1/3 kwekuthi ibe completed. Kusele something like 6 or 7 or 6 chapters ukuthi sithi complete the Gospel of Matthew. Ngike ngasho ke emavikini maybe lamabili or so lendlulile kwekuthi this marks just a month away from Jesus' crucifixion, and namuhla ngingasho ngithi sesikulo leli viki, kumbe sesiselangeni lekuthiwa ngulwesibili. kule journey yakhe Jesu leyibheke ku crucifixion leyitawuqala masinyane. Ku chapter 21 simbonile Jesu angena ethempelini noma angena eJerusalema emukelwa siquku lesikhulu sebantu sihlabelela Hosana Hosana kwelizayo egameni lenkosi. Umfundisi Gina the lecturer she spoke very well about Hosanna Hosanna, meaning sisindise sisindise Nkosi Jesu. Now wekuthi the word Hosanna Hosanna and the words crucify him crucify him are almost one and the same, carrying a message about our salvation. When they say Hosanna Hosanna, they were talking about his crucifixion because he was going to save us from the cross. Our salvation is centered around the cross. So when they say Hosanna Hosanna, they were singing in regard to the salvation of the cross, and the cross was all about crucifixion, humiliation, suffering. And then when they say crucify him, crucify him, they meant that our salvation is completed on the cross. So when Christ was crucified is when our salvation was completed. It's where we meet our total salvation. So noma ke kumbe ngingakabeki kahle ncam, but nje we are so grateful ngamfundisi uGina and with all what God has given her. She is just a cut above the cake. She's a blessing to our spiritual journey. Now, ngiyabona isikhathi sami siyahamba bazalwane, ngathi ngangiyasibamba. Ku chapter 21 again sibona Jesu uya kuba dodana lamabili, usibekala umzekelo okanye umfanekiso wamadodana lamabili ayathunywa, hamba uyosebenza esivinini sami, yebo babe ngiyawuya, kodwa igcina ayiyanga. Uya kulenye, yana esivinini sami, ithi angeke ngize ngiye lapho. Iyasuka lena lethi engidabuya ayiyi, iyasuka lena lethi ngeke ngiye, iyaqabanga iyaya. So sithola imessage yokuthi igospel yaJesu ayisinge ku nge-confession kuphela, it also involves ema-practicals. When we say ngithanda Jesu, it must then be a seen through our practical living, indlela lesiphila ngayo. Kodwa mase siyamthanda Jesu, impilo yethu ingabi practically giving direction to our words, then it means somewhere somehow we have got lost on the journey. And uyaqhubeka Jesu ukhuluma nganaba labaqashisela sivini, umfanekiso walabaqashiselwa sivini, kwekuthi kwathi nasefuna ukuthi bakhiphe intengo noma inselo, umthelo noma elokwakufanele umnikati, baqala kuphatha nje futhi isebenzi bathi bulala kwabanjani. So uthi uyawuthatha leto sisebenzi letimbi athi bulale leto tiqa labo laba baqasha lesivini, abese lesivini usiqashisela labanye bantu. All those parables, they talk of the final finality or the finally of judgment upon those who look down upon the kingdom of God or the word of God. And finally today sifika lapha la ngikhona khona ku chapter 22, la khona Jesu enda umfanekiso ngemshado, la khona indodana ishada. Kulomshado inkosi yalungisa ikhokha lilanga ukuthi kutaba ngumgqibelo, kodwa na ke inyanga nesikhathi kuthi kanjani kutabe sebayatiswa masinyane, kodwa na nje bayathi ukuthi ngiyabekisa ngemgqibelo noma ngalesingaki kutabe kunemshado. Inkosi ke isalungiselela ke kulungiselela leso sikhathi. kukhuluphalisa tinkomo nekuthenga lokuya nekwenta lokuya netingubo temshado and all the like. So la the whole chapter is about Jesus answering ema imibuto and also asking difficult questions. I about the whole chapter asking answering what he was asked and posing some difficult questions to those people who were the religious leaders of his time. Now, lala sifunda khona ke sibona the first part of the invitation. La khona kuphunywa khona kuthiwa hambanini niyomema bantu bete emshadweni. Jesu ukhuluma lokhu ukukhuluma ku-outer court yethempeli. Sitawukhumbula ukuthi ngekhathi ethempelini kwakulungiswa tonke tinto timiswa ngemumo ngoba bantu bebetile kuto-celebrate umkhosi weliphasika, babuya etindzaweni ngetindzawo. There were a lot of pilgrims coming all over the world. Ngike ngasho ngathi nasikhuluma ngema-pilgrims, sikhuluma ngebantu who are in a certain community but does not have the permanent dwelling in that community. Myself, I can safely say I am a pilgrim here at Inkhaba, or a missionary, because I'm not here as part of my home. My home is down at Lavumisa, at Mbava. So ngikhona nje la kwesikhashana, njengoba ngike ngaba khona kaManzini, ngaba khona eLuyengo, ngaphinde ngaya eLuve, ngaphinde ngabuyela eLuyengo, ngaya eMankayane, ngabuya kaZombodze, ngaya kaManzini, lokhu sengilapha nyalo. So I'm on the move. Akusiko ekhaya lami, akusiko ukuthi sengiyofela khona la, noma bantu bayangithanda noma bangithandi, ngikhona kodwa kwesikhashana. Masinyane I will be moving again. So ke people were coming to Jerusalem, lebe bahlaphatiswe, lebe basuswe kuhlaselwa eJerusalema, kuhlushwa kwelibandla, baphuma basakateka baye etindzaweni ngetindzawo. So ke at this time basuka ke etindzaweni ngetindzawo beta eJerusalem. So there were thousands and thousands and thousands of people meeting at the outer court of the temple. And the traditional way of the rabbi kwekuthi yena uhlala phansi nakafundisa, and laba labangibona bafundza bona beme ngetinyawo. So ke lapho ke kwakune tindzimbane ngetindzimbane tebantu betimile tilalela Jesu afundisa. Amongst them bebakhona baSadducees, bakhona baFarisi, akhona ama-scribes, bakhona abapriest, bakhona bonke labantu laba lesingathi beba prominent in the religious leadership of the time. Bebamlalele Jesu with great concern, ngoba letinto Jesu bekathi khuluma bethi bahlaba tibathinta kakhulu. Jesus was openly criticizing them and openly challenging the leadership of the church of the time. Jesus did not fear the leadership of the time. Jesus did not shine away. Jesus will stand up and start unpacking. Uma ngabe labakhulu benta kabi, Jesu will just bring forth ukuthi naku nanaku lenibonile. Uma ngabe ngulabantu labenta kabi, Jesu utawatshela nabo ukuthi naku nanaku leningakwenti kahle. So ke at this time Jesu uyasukuma openly. Mind you, there was a growing antagonistic against Jesus, opposition against Jesus, conflict against Jesus. But Jesus did not shine away. Kwathi angeke ngisakhuluma ngoba sebayangivukela, bafuna ukungibulala. Ngoba Jesu bekathi kwekuthi bekakhona kwesikhashana, and the ministry yakhe was not to massage people in their sins, but was to yini, kufaka scribing pot. Nakubita kube scribing pot, ushaye kukhweshiswe amagudluta lamakhulu nalebeka khona etimpilweni talabo bantu labo. Siyambona ke Jesu wenta lo msebenzi lomkhulu la, ukhuluma ngebantu labamenyiwe. Bobani labamenyiwe? Bobani labamenyiwe? Labamenyiwe sive saka-Israyeli lekathi uNkulunkulu bakukhanya kwelive. Usho kahle Simeoni nakhuluma, Nkosi salumukisa umuntu wakho ngekuthula, ngoba emehlo ami azi bonile kusindisa kwakho loku lungisile embikwetive tonke, kube kukhanya ukhanyisela tive neludvumo lwabantu bakho ba-Israyeli. Kahle kahle, Israel was supposed to be the light. Israel was supposed to be the salvation of the whole world. But Israel could not play that role in accordance with what God has created Israel to be. So Israel wahamba walahleka, wasuka ekubeni abe kukhanya. uNkulunkulu wathumela Jesu ukuthi abe kukhanya kwetive, abe ludumo lwebantu bakhe baka-Israel. So that was the mission about his coming, kwekuthi atoba kukhanya abe ludumo. Lapha-ke ute uNkulunkulu kutokhanyisela abantu betive, ngoba baka-Israyeli behlulekile. They have failed God, bamentele phansi uNkulunkulu. Uthi ke Jesu, nine benithi menywa letiqavile, bayeva kuthi Jesu ukhuluma nabo, and lokho kushalenja bona baholi baka-Israyeli. And-ke umuntu lo-challenge-wa i-gospel, umuntu lo-challenge-wa impilo yaNkulunkulu angaphenduki, lowo muntu loyo ufanana nenyoka leshaywe yangabulawa, lehamba iluma yonke into. Livi laNkulunkulu kufanele ukuthi nalifika lifike lisokhe inhlitiyo, emva kwaloko ibese iyagezeka, iba mhlophe, iba ngcwele. Lapha ke siyabona ukuthi Jesu ukhuluma tinto letibahlabako, tinto letibalimatako bantu bakhe baka-Israyeli. Uthi labantu laba kunanathi tinto letintathu laba letentekako, noma kunanaba bantu labathathu elabentekako. Labantu badalwe nguNkulunkulu. Luhlobo lokuqala lebantu ngilolu lolwathi naluva lwangakushaya mkhuba, uthi kodwa letimenywa atinakanga, tesuka tahamba, lesinye satiyela ensimini, lesinye satiyela ebhizinisini yaso. Those are the people we call indifference. Abanenzaba, atinakanga, akubashayanga mkhuba, akuzange kubathinta ndawo, baqhubeka netinto tabo. Kukhona abantu labathi basenkonzweni, basebukhoneni baNkulunkulu, baqhubeke nabo Facebook, baqhubeke nabo WhatsApp, baqhubeke neqabanga tinto tabo letingaphandle, kodwa babe basenkonzweni, bamenyiwe, bakhona, kodwa na abekho physical, bakhona kodwa in total the spiritually the people are not there psychologically and spiritual. Letinye timenywa tabamba letisebenti, tatiphatsa ndlephu, tatishaya, tatibulala. Those are ones that we call antagonistic. Laba lothi nawuthi ukhuluma livi laNkulunkulu akujikijele ngesibhakela, noma akushaye ngeligama, noma laba labahleli nje balwa, bathi azosiyekele wena lobuphuya bakho bukuhlupha kabi, uhamba umemethe, uhamba ungena emakhaya lapha, uhambe wentani nale nto leyikhulumako kunjani. Labantu lababuyiselako, kunebantu, kunohlobo lwebantu ngisho nasesontweni loluhlalele kubuyisela. Lithi naliva livi laNkulunkulu, livi laNkulunkulu linganti lutho kubo. Kunaloko bahleli nje bafuna kuphindisela. Kwakuthi uma beva lokhu bafuna ukuphinda nabo bayibeke neyakabo indlela. Kubese kuba neluhlobo lwesithathu wokuthi inkosi, verse 11, inkosi yathi iyangena itewubona timenywa, yabona kukhona lomunye labengakayembathi ingubo yemshado. Yathi kuye, mngani, ungene njani lapha ungenayo ingubo yemshado? Kepha yena wathula. Inkosi yatshela tisebenti tayo yathi, mbopheni tandla netinyawo nimlahle ngaphandle ebumnyameni, lapho kuyawuba khona kukhala nekugedletelisa ematini. Lapha sibona lolunye luhlobo. Lolu hlobo lolu-ke lutile, alukahlali, alukalwi, lona lutile. Lapha naliva lesimemo lasuka lweta, kodwa ngilolu hlobo lolu loluthi ikhanda lungcono, kwekuthi mina ngingcono, ngifuna ukutreatwa better. Mase ngabe sengikhona la, ngifuna wonke umuntu asukume, inkonzo ime ngoba sekufika mina. Kuthiwa ngikhathi inkonzo itawuqala ngoba sekunami. Uma ngabe lo hlobo lolu lwabantu lukhanda inkonzo seyiqalile, ibiselwe emuva, ayoyiqalela emuva kupage 50, kupage 42 noma page 52, 54 noma kupage 104 or 104, kube ngathi inkonzo ngikhathi iqala ngoba sekukhona yena. Lohlobo lwebantu lolufuna kunakwa kuthi kunetingubo letitsite letifanele tigqokwe, kodwa lolu hlobo lwebantu lungafuni ukugqoka leto tingubo leto. Wekuthi angeke mina ngize ngifake i-alp, ngeke mina ngize ngifake ishezebul, ngeke mina ngize ngifake ekhololo, ngeke mina ngize ngifake ini. Kunalolo hlobo lolo lwebantu loluthi angeke mina ngize ngikwente lokho. So-ke ngilo lolu hlobo lolu loluta lapha, and lolu hlobo lolu lu-remarkable. Bantu laba laba-noticeable emangweni, ba-noticeable everywhere. Bantu laba laba-conspicuous, bantu laba laba-outstanding in their manner. So bantu laba yinkinga ngoba because of their positions, lesinye isikhathi bento engathi bayahlonipha, kanti abahloniphi. Bafuna ukuthi liso linake, baze bathi, hawu, lona lo sekahlonipha kangaka, soze sohleli naphansi, kwente njani, ngubani? Bese kuyashiwa ukuthi wongubani. Lolu hlotshana lolo lwebani. So as umuntu afuna ukuthi ayiququmbele, to do my conclusion on this part, ngifuna ukuthi ngivete kwekuthi lolu hlobo lukhona enkonzweni, and lolu hlobo lolu nje lukhona, luyinkinga ngoba lwenta ukuthi kungakhonteki kahle ebandleni laKristu, lenta kube matima. Lana uthi Jesu bamenyiwe kufa kwakhe. Jesu, he died once and for all. Kufa kwakhe esiphambanweni, wafela bonke bantu, akafelanga a certain particular class of people labahluphekile noma labanjingile noma labamhlophe noma labanjani, kodwa wafela abantu. His death on the cross was an invitation. Kuvula kwakhe tandla esiphambanweni kanje, it is an invitation that is still open to anyone of any class, of any language or nation. Jesu uvule tandla takhe kungimanje kuthi woza nawe, uyamenyelwa emshadweni, woza nawe, uyamenyelwa. And lana this parable is a parable again of grace, ngoba kuta lababi nalabahle, labafanelwe nalabangafanelwa, bonke bavulekelelwe ukuthi abete lapha bangene. Silapha namhlanjena, ngime ngikhuluma livangeli laKristu, angikemi ngoba ngimuhle, angikemi ngoba ngifanelekile, kodwa ngime ngoba yi-grace leyafinyelela kimi, yeta yatongithola, yangibutha, yangiletha la. Kodwa na-ke umuntu angamenywa. Le ngithinte ngalenye ilanga, God likes i-cooperation. Uyakuthanda uNkulunkulu kubambisana, kwekuthi bamba ngala naye abambe ngala, hhayi ngoba ede manje kubamba, kodwa ngoba a-acknowledge ukuthi we are created in his imago Dei, eh? In his own image, after his own likeness. Le ndlela sidalwe ngayo, uyafuna ukuthi sibambisane naye. Kude lokubamba wedwana, kude lakubamba yedwa uNkulunkulu, kodwa nakabambile ufuna kubambisana nawe. Kube ngathi na unqoba wena, kube ngathi nangabe uyapronyotwa, kube ungathi wena nangabe uniketwa ini, kube ungazi kukhona lokungcono lokungcono ngako, kanti uNkulunkulu ukhethe kubambisana nawe emsebenzini wakhe. So ke lana siyakuthola lokhu lokuyimvuselelo namhlanjena entsambama singakayi kuyolala, kuthi wonke umuntu umenyiwe. Simo lesinye lesiwehlelako, simo lesita acknowledge ukuthi wena phela ungulomunye wetimenywa, kumbe ngiso lesithunywa lesitoko ukuthi kodwa kodwa lesimo, njengoba lana kwathunyelwa tinceku, kungenteka lesimo lobhekene naso ngilengceku letakutokubitela kuNkulunkulu. Kwekuthi uyathi lokugula, uyathi lokuhlupheka, uyathi lokwethuka, uyathi yena wote kuJesu. So-ke akusiwa kwethu ukuthi sikhonkwabale, kwekuthi site kuye sinjengoba sinjalo. So laba bala angathi ukuthi ungiluphi wena loluhlobo, and-ke uthi baningi bamenyiwe kodwa bayingcosana noma bambalwa labakhethiwe. Kusho kuthini lokho? Ngitophetha kahle ngawo nakuthi bambalwa labakhethiwe. Akusho ukuthi uNkulunkulu ukhetha abantu, kodwa kusho ukuthi uma ngabe sewumenyiwe njengalona lowamenywa wangena la, waba khona, wafika, into leyo eseyisele ukuthi akhethwe kwekuthi alandele the principles of God. Ala la kuledili iprinciple ithi awuti nesikafutini sakho, kudla kulungiswe la. La kuleli dili kuthiwa awuti nengubo yakho noma nempahla yakho, impahla ilungiswe la. Kwakho is just to conform. Ngiyamthanda ke Romans chapter 12 verse 1 verse 2, uthi Romans chapter 12 verse 2, ningalilingisi lelive, kodwa niguqulwe ngekwentiwa kabusha kwengqondo yenu, khona nitewukwati kuhlolisisa lokho lokuyintsandvo yaNkulunkulu, nikwati lokuhle nalokuphelele nalokwemukelekako nalokuphelele. Kufuna ukuthi uma ngabe sewukhona, uma ngabe sewamukele Jesu, you then start working on yourself, kwekuthi ingqondo yakho iguqulwe. Athi mntawe ngiguqulwe yami intando ifaniswe naye yakho. Iguqulwe wena. You must work on yourself, and as you work on yourself, naNkulunkulu is working together with you to change letinto letimatima la empilweni yakho guquka. Ngiphetha ngalawo magama ukuthi lokukhethwa kungoba wena ubambisene naye kulokhu lasekakubekile, kwekuthi yenta lo, wente lokhu. So ibekile line pattern kuthi wena naku lengukhethele kona, sekukuwe ukuthi uyakhetha yini kwenta lokhu kubambane kube kunye, kubese kuyabonakala ke ukuthi wena uyingxenye yemshado, uyingxenye yelidili. Let us pray. God Almighty, our Heavenly Father, once again, dear Lord, siyakubonga kokubana usikhethile, wasikhethela wena, wasibitela wena, wasibita ngenxa yakho, wasibitela umsebenzi wakho. Kodwa Nkosi konke lokho is for our own benefit. Well, if we respond positively, site kuwe wena uNkulunkulu angeke usilahlele ngaphandle. Sisite ke uNkulunkulu wethu thina labaningi uNkulunkulu lesimenyiwe ngoba sonke sho njalo lo mhlabelelo uthi thina sonke simenyiwe ukuzetilini nengubosi yinikiwe ivele ezulwini. Siyathandaza babe ukuthi siku-understande kungabi nje yingoma noma lichorus kodwa Nkosi kube sento yokuthi ngempela thina sonke simenyiwe ukuza edilini. Busisa-ke Nkosi, ungcwelise, wahlukanise Nkosi ngemsa wakho bonke Nkosi labagilekile bagilwa timo baseta kuwe bashaywa timo baseta kuwe ngoba uNkulunkulu wethu lonamandla onke the pilgrims who were coming all over the world they were in this pilgrimage which was the journey that involved dangers as they were coming to Jerusalem. Kungako Nkosi bebathi nabaphuma bangenela le ndlela babese basho lo mhlabelelo lothi ngiphakamisele amehlo ami etintsabeni lusito lwami liyawuqhamuka kuphi lusito lwami liyawuvela kusimakade lowente lizulu nemhlaba labanye bebahamba lapha ngenhla labanye bahamba lapha ngentansi basahamba labahamba ngenhla kuthinteke litshe ligiqike liyoba ingodi kulabahamba ngentansi baba wethu lona mandla onke labanye basahamba kwakunetilwane lati letinebungoti labanye basahamba kwakunetigebengu letatati ukuthi nalabahamba la baphethe amagugu labawonikela ngawo eJerusalema bebawaphethe bawunikela bawucela luxolo ngenxa yetono tabo kodwa nkosi tigebengu tatimele kube muka kona loko bebakuphethe sinkosi nanamuhla tikhona tigebengu temadimoni tikhona tigebengu tasathane letihlelele nkosi kusemuka impilo yokuthula impilo yobungcwele impilo yokujabula impilo yokunetiseka sisahamba kule ndlela kodwa nkosi siyacela ukuthi sisize nkosi singalahlekelwa nkosi yi-sense of direction ngaso sonke isikhathi sihlale si-focused kuwe ngakristu jesu nkosi manje naphakade in jesus name father we pray amen and amen May the good Lord continue to watch over you and bless you. May he make his face shine on you and be gracious to you. May he look kindly on you and grant you inner peace, such that the peace of God that passes beyond all understanding will continue to keep our hearts and our minds in the love and knowledge of God and of his dear Son, our Lord and Savior Jesus Christ, and the blessing of God Almighty, Father, Son, and the Holy Spirit will remain with us all, now and forevermore. Amen. May the good Lord continue to wash and bless you wherever you are. You are such a blessing to us. Your comment, your sharing, your hearts, and all those things will always make us grow in His loving kindness. Be blessed, Amen and amen. Babe sesibongile Nkosi usihlwa nakule ndzawo.